Haino hai sekjakkha, sekjagwi kwmana nangkha pension ni rang. Patimung Agartala Ramnagar 12 number lama amchaio. Patimung bai amchai kwnangwi urumuru wnglaijak tabuk. Ramnagar 12 number lamani customer amchaini bank ni simi pension ni rang tisawi nok bwkhak thangwi tongmani. Omo hai jorano uklokni simi bike kajak khoroknwi sikla rang segwi tlangwi thango. Logi logino Pranoti Rai sikok sikok hwnwi chirikhok khai seknairok kharwi thango. Sal kwthang kwthang Agartala Ramnagar 12 number lamao omo hai patimung patima bai naimwthang naikolnairokni sakao swngmung kasao. Hor sal naimwthang naikolna bagwi haphangni bwkhakni wngwi saklaijak phano naimwthang naikolnairok saktharwi samung tangya, abo baino lukurok jwngjalo klaina nangwi tongo. Ramnagarni Pranoti Rai nok ganani bank ni simi pension ni rang tisawi nok bwkhak thangwi tongma jora o patimung patio. Amchaio rang sekjakmani patimungni koktwma manwi patima thaio phaikha Ramnagar thanani naimwthang naikolnairok. Phiyaba aswk jora khoknairok kharwi thangbaikha. Naimwthang naikolnairok soi soi khe samung tangya hinkhe omo hai patimung phainai salo teibo wngnai hwnwi sakha amchaini lukurok. আমি পেনশন তুলে বাড়িতে ঢুকি, সারা জীবন ওই পেনশন এক হাতে চাবিটা খুলতাছি, তালা চাবিটা খুলতাছি ডাইন হাতে, আর বাম হাতে আমার ব্যাগটা। হঠাৎ করে একটা শব্দ হইছে, শব্দর লগে লগে বাম হাতে টানটা লইয়া গেছে গা আমার ব্যাগটা। আমি তখন এই শব্দ আমি চিন্তা করছি না, আমি চিৎকার শুরু করছি, চুর, চুর, চুর। তারা কয়জন আসলো? দুইজন, দুইটা ছেলে অল্প বয়সের। কি নিয়ে আসলো তারা? হ্যাঁ? আইছে কেমনে? বাইকটা এখানে একজনে স্টার্ট দিয়া রেখে দিছে, একজন বাড়িতে ঢুকছে, ঢুকে কয়, "সুধীর স্যার বাড়ি কোনটা?" আমি কই, "এটা সুধীর স্যার বাড়ি না, আমি চিনি না।" কই, "এই বাড়িটা কার?" এই সুযোগ ওই আমার কাজ কইটা তারা এদিকে তো বাইক স্টার্ট হয়ে আছে, চুর চুর কই আমি যে আমার শব্দ করছে, আমি কই আমার শরীরে তো কোনো আঘাত হয়েছে না, আমি লগে লগে চিৎকার শুরু করছি, চুর চুর কইরা। কত টাকা আসলো ব্যাগে? 9500 টাকা পেনশন আমি তুলিয়া ব্যাংকের থেকে খালি আইছি, আমি ঘরও গেছি না, তালা খুলতাছি, এই সুযোগে তারা ছিনতাই কইরা ধরছে। আপনার নাম কিতা? প্রণতি রায়।